Les Antiquités de Rome, Joachim du Bellay. Ô roi, ne vous pouvant donner ces ouvrages antiques pour votre Saint-Germain ou pour Fontainebleau, je vous les donne, sire, en ce petit tableau, peint le mieux que j'ai pu, de couleurs poétiques, qui mis sous votre nom devant les yeux publics, si vous le daignez voir en son jour le plus beau, se pourra bien vanter d'avoir hors du tombeau tiré des vieux Romains les poudreuses reliques. Que vous puisse les dieux un jour donner tant d'heures de rebâtir en France une telle grandeur, que je la voudrais bien peindre en votre langage. Et peut-être qu'alors votre grand majesté, repensant à mes vers, dirait qu'ils ont été, de votre monarchie, un bienheureux présage. 1. Divins esprits dont la poudreuse cendre gît sous le fait de tant de murs couverts, non votre lot, qui vif par vos beaux vers, ne se verra sous la terre descendre. Si des humains, la voix se peut étendre depuis ici jusqu'au fond des enfers, soit à mon cri les abîmes ouverts, tant que d'à-bas vous me puissiez entendre. 3 fois cernant sous le voile des cieux de vos tombeaux le tour des vos cieux, à haute voix, 3 fois je vous appelle. J'invoque ici votre antique fureur, et cependant que d'une sainte horreur, je vais chantant votre gloire plus belle. 2. Le Babylonien ses hauts murs vantera, et ses vergers en l'air de son Éphésienne, la Grèce décrira la fabrique ancienne, et le peuple du Nil ses pointes chantera. La même Grèce encore venteuse publiera de son grand Jupiter l'image olympienne, le Mosole sera gloire carienne, et son vieux labyrinthe la Crète n'oubliera. L'antique Rhodien élèvera la gloire de son fameux colosse au temple de mémoire, et si quelque œuvre encore digne se peut vanter de marcher en ce rang quelque plus grand Faconde, le dira, quant à moi, pour tous je veux chanter les 7 coteaux romains, 7 miracles du monde. 3. Nouveau venu qui cherche Rome en Rome et rien de Rome en Rome n'aperçoit. Ces vieux palais, ces vieux arcs que tu vois, et ces vieux murs, c'est ce que Rome on nomme. Vois quel orgueil, quelle ruine, et comme celle qui mit le monde sous ses lois pour dompter tout se dompta quelquefois, et devint proie au temps, qui tout consomme. Rome de Rome est le seul monument, et Rome a vaincu seulement. Le Tibre seul, qui vers la mer s'enfuit, reste de Rome, ô mondaine inconstance, ce qui est ferme, et par le temps détruit, et ce qui fuit, au temps fait résistance. 4. Celle qui de son chef les étoiles passées, et d'un pied sur Thétis, l'autre dessous l'aurore, d'une main sur le cyste et l'autre sur le mort, de la terre et du ciel la rondeur compassée. Jupiter ayant peur si plus elle croissait que l'orgueil des géants se relevât encore, l'accabla sous ses monts, ces 7 monts qui sont or, tombeaux de la grandeur qui le ciel menaçait. Il lui mit sur le chef la croupe saturnale, puis dessus l'estomac assit la quirinale, sur le ventre il planta l'antique palatin. Mit sur la dextre main la hauteur célienne, sur la sénestre assis l'échine exquilienne, viminale sur un pied, sur l'autre l'aventin. 5. Qui voudra voir tout ce qu'ont pu nature, l'art et le ciel, Rome te viennent voir. J'entends, s'il peut ta grandeur concevoir, par ce qui n'est que ta morte peinture. Rome n'est plus, et si l'architecture qu'encombre encore de Rome fait revoir, c'est comme un corps par magique savoir tiré de nuit hors de sa sépulture. Le corps de Rome en cendres est dévalé, et son esprit rejoindre s'est allé, au grand esprit de cette masse ronde. Mais ces écrits qui sont l'os le plus beau, malgré le temps arrachent du tombeau, font son idole errer parmi le monde. 6. Telle que dans son char la Bérince ancienne, couronnée de tours et joyeuse d'avoir, enfanté tant de dieux, telle se faisait voir, en ses jours plus heureux, cette ville ancienne. Cette ville qui fut plus que la Phrygienne, foisonnant en enfants, et de qui le pouvoir fut le pouvoir du monde, et ne se peut revoir, pareil à sa grandeur, grandeur sinon la sienne. Rome seule pouvait à Rome ressembler, Rome seule pouvait Rome faire trembler. Aussi n'avait permis l'ordonnance fatale, qu'autre pouvoir humain, tant fut audacieux, se vengeât d'égaler celle qui fit égale, sa puissance à la terre et son courage aux cieux. 7.
Sacré coteau et vous sainte ruine, qui le seul nom de Rome retenez, vieux monument, qui encore soutenez l'honneur poudreux de tant d'âmes divines. Arcs triomphaux, pointe du ciel voisine, qui de vous voir le ciel même étonné, las peu à peu, cendre vous devenez, fable du peuple et publique rapine. Et bien qu'autant pour un temps fasse guerre les bâtiments, si est-ce que le temps œuvre et non finablement à terre. Triste désir, vivez donc content, car si le temps finit, chose si dure, il finira la peine que j'endure. 8. Par armes et vaisseaux Rome dompta le monde, et pouvait-on juger qu'une seule cité avait de sa grandeur le terme limité par la même rondeur de la terre et de l'onde. Et tant fut la vertu de ce peuple féconde, en vertueux neveu, que sa prospérité, surmontant ses aïeux en brave autorité, mesura le haut ciel à la terre profonde, afin qu'ayant rangé tout pouvoir sous sa main, rien ne pût être borne à l'empire romain, et que si bien le temps détruit les républiques, le temps ne mit si bas la romaine hauteur que le chef déterré aux fondements antiques, qui prirent nom de lui, fut découvert menteur. 9. Astres cruels et vous, dieux inhumains, ciel envieux et marâtre nature, soit que par ordre ou soit qu'à l'aventure voise le cours des affaires humains. Pourquoi jadis ont travaillé vos mains à façonner ce monde qui tant dure, ou que ne fut de matière aussi dure le brave front de ces palais romains. Je ne dis plus la sentence commune que toute chose au-dessus de la lune est corrompable et sujette à mourir, mais bien je dis, et n'en veuille déplaire à qui s'efforce enseigner le contraire, que ce grand tout doit quelquefois périr. 10. Plus qu'aux bords aétéans, le brave fils d'Ésone qui par enchantement conquit la riche laine, des dents d'un vieux serpent ensemençant la plaine, n'engendra de soldats au champ de la toison. Cette ville qui fut en sa jeune saison un hydre de guerriers se vit bravement pleine de braves nourrissons, dont la gloire hautaine a rempli du soleil l'une et l'autre maison. Mais qui, finalement, ne se trouvant au monde Hercule qui dompta semence tant féconde, d'une horrible fureur, l'un contre l'autre armés, se moissonnèrent tous par un soudain orage, renouvelant entre eux la fraternelle rage qui aveugla jadis les fiers soldats semés. 11. Mars vergogneux d'avoir donné tant d'heures à ses neveux que l'impuissance humaine, enorgueillie en l'audace romaine, semblait fouler la céleste grandeur. Refroidissant cette première ardeur dont le Romain avait l'âme si pleine, souffla son feu et d'une ardente haleine vint échauffer la gothique froideur. Ce peuple a donc, nouveau fils de la terre, dardant partout les foudres de la guerre, ses braves murs accabla sous sa main. Puis se perdit dans le sein de sa mère, afin que nul, fût-ce des dieux le Père, se pût vanter de l'Empire romain. 12. Tels que l'on vit jadis les enfants de la terre, plantés dessus les monts pour écheler les cieux, combattre main à main la puissance des dieux, et Jupiter contre eux, qui ses foudres dessert. Puis, tout soudainement renversé du tonnerre, tomber çà de là, ces quadrants furieux, la terre gémissante et le ciel glorieux, d'avoir à son honneur achevé cette guerre. Tel encore on a vu par-dessus les humains le front audacieux des 7 coteaux romains, lever contre le ciel son orgueilleuse face, et tel or on voit ces champs déshonorés, regretter leur ruine et les dieux assurés, ne craindre plus là-haut si effroyable audace. 13. Ni la fureur de la flamme enragée, ni le tranchant du fer victorieux, ni le dégât du soldat furieux, qui tant de fois Rome t'a saccagé, ni coup sur coup ta fortune changée, ni le rongé des siècles envieux, ni le dépit des hommes et des dieux, ni contre toi ta puissance rangée, ni ébranlé des vents impétueux, ni le débord de ce Dieu tortueux, qui tant de fois t'a couvert de son onde. Ont tellement ton orgueil abaissé que la grandeur du rien qu'ils t'ont laissé ne fasse encore émerveiller le monde. 14. Comme on passe en été le torrent sans danger qui saoulait en hiver être roi de la plaine et ravir par les champs d'une fuite hautaine l'espoir du laboureur et l'espoir du berger. Comme on voit les couards animaux outragés, le courageux lion gisant dessus l'arène,
ensanglanter leurs dents et d'une audace vaine provoquer l'ennemi qui ne peut se venger. Et comme devant Troie on vit des Grecs encore braver les moins vaillants autour du corps d'Hector, ainsi ceux qui jadis saoulés à tête basse, du triomphe romain la gloire accompagnée, sur les poudreux tombeaux exercent leur audace et osent les vaincus les vainqueurs dédaigner. 15. Pâles esprits, et vous, ombre poudreuse, qui jouissant de la clarté du jour, fîtes sortir cet orgueilleux séjour, dont nous voyons les reliques cendreuses. Dites, esprit, ainsi les ténébreuses rives de Styx non passables au retour, vous enlaçant d'un 3 fois triple tour, n'enferment point vos images ombreuses. Dites-moi donc, car quelqu'une de vous possible encore se cache ici-dessous, ne sentez-vous augmenter votre peine, quand quelquefois de ces coteaux romains vous contemplez l'ouvrage de vos mains, n'être plus rien qu'une poudreuse plaine. 16. Comme l'on voit de loin sur la mer courroucée une montagne d'eau d'un grand branle ondoyant, puis traînant mille flots d'un gros choc aboyant se crever contre un roc où le vent l'a poussé. Comme on voit la fureur par l'aquilon chassé, d'un sifflement aigu l'orage tournoyant, puis d'une aile plus large en l'air s'esbanoyant, arrêter tout à coup sa carrière lassée. Et comme on voit la flamme ondoyant en 100 lieues se rassembler en un, s'aiguiser vers les cieux, puis tomber languissante ainsi parmi le monde. Ira la monarchie, et croissant tout ainsi qu'un flot, qu'un vent, qu'un feu, sa course vagabonde, par un arrêt fatal s'est venu perdre ici. 17. Tant que l'oiseau de Jupiter vola, portant le feu dont le ciel nous menace, le ciel n'eut peur de l'effroyable audace, qui des géants le courage affola. Mais aussitôt que le soleil brûla, l'aile qui trop se fit la terre basse, la terre mit hors de sa lourde masse l'antique horreur qui le droit viola. Alors on vit la corneille germaine se déguisant feindre l'aigle romaine, et vers le ciel s'élever deux rechefs. Ces bravements, autrefois mis en poudre, ne voyant plus voler dessus leur chef, ce grand oiseau ministre de la foudre. 18. Ces grands monceaux pierreux, ces vieux murs que tu vois, furent premièrement le clos d'un lieu champêtre, et ces braves palais dont le temps s'est fait maître, cassines de pasteurs ont été quelquefois. L'or prirent les bergers les ornements des rois, et le dur laboureur de fer arma sa dextre. Puis l'annuel pouvoir, le plus grand se vit être, et fut encore plus grand le pouvoir de 6 mois, qui, fait perpétuel, crut en telle puissance, que l'aigle impérial de lui prit sa naissance. Mais le ciel, s'opposant à tel accroissement, mit ce pouvoir est main du successeur de Pierre, qui sous nom de pasteur, fatal à cette terre, montre que tout retourne à son commencement. 19. Tout le parfait dont le ciel nous honore, tout l'imparfait qui naît dessous les cieux, tout ce qui paie nos esprits et nos yeux, et tout cela qui nos plaisirs dévore. Tout le malheur qui notre âge dédore, tout le bonheur des siècles les plus vieux, Rome du temps de ses premiers aïeux, le tenait clos ainsi qu'une Pandore. Mais le destin débrouillant ce chaos, où tout le bien et le mal fut enclos, a fait depuis que les vertus divines, volant au ciel, ont laissé les péchés, qui jusqu'ici se sont tenus cachés, sous les monceaux de ces vieilles ruines. 20. Non autrement qu'on voit la pluvieuse nue des vapeurs de la terre en l'air se soulever, puis se courbant en arc afin de s'abreuver, se plonger dans le sein de Thétis la chenue. Et montant de rechef d'où elle était venue, sous un grand ventre obscur tout le monde couvé, tant que finalement on la voit se crever, or en pluie, or en neige, or en grêle menue. Cette ville qui fut l'ouvrage d'un pasteur, s'élevant peu à peu, crut en telle hauteur, que reine elle se vit de la terre et de l'onde. Tant que ne pouvait plus, si grand fait soutenir, son pouvoir dissipé s'écarta par le monde, montrant que tout en rien doit un jour devenir. 21. Celle que Pyrrhe et le Mars de Libye n'ont su dompter, cette brave cité qui d'un courage au mal exercité soutint le choc de la commune envie, tant que sa nef par tant d'ondes ravies eut contre soi tout le monde incité, on n'a point vu le roc d'adversité rompre sa course heureusement suivie, mais défaillant l'objet de sa vertu, son pouvoir s'est de lui-même abattu, comme celui que le cruel orage a longuement gardé de faire à bord, si trop grand vent le chasse sur le port, dessus le port on se voit faire naufrage.
22. Qu'en ce brave séjour, honneur du nom latin qui borna sa grandeur d'Afrique et de la bise, de ce peuple qui tient les bords de la Tamise, et de celui qui voit éclore le matin, anima contre soi d'un courage mutin ses propres nourrissons, sa dépouille conquise, qu'il avait par tendant sur tout le monde acquise, devint soudainement du monde le butin. Ainsi quand du grand tout la fuite retournée, où 36 000 ans ont sa course bornée, rompra des éléments le naturel accord. Les semences qui sont mères de toutes choses retourneront encore à leur premier discord, au ventre du chaos éternellement close. 23. Ô que celui qui était cotement sage, qui conseillait pour ne laisser moisir ses citoyens en paresseux loisir, de pardonner aux remparts de Carthage. Il prévoyait que le Romain courage, impatient du languissant plaisir, par le repos se laisserait saisir, à la fureur de la civile rage. Aussi voit-on qu'en un peuple ocieux, comme l'humeur en un corps vicieux, l'ambition facilement s'engendre, ce qui advint quand l'envieux orgueil de ne vouloir ni plus grand ni pareil rompit l'accord du beau-père et du gendre. 24. Si l'aveugle fureur qui cause les batailles des pareils animaux n'a les cœurs allumés, soit ceux qui vont courant ou soit les emplumés, ceux-là qui vont rampant ou les armées d'écailles, qu'à l'ardente érinice de ces rouges tenailles vous pincetez les cœurs de rage envenimée, quand si cruellement l'un sur l'autre animés vous détrempiez le fer en vos propres entrailles. Était-ce point romain votre cruel destin, ou quelque vieux péché qui d'un discord mutin exerçait contre vous sa vengeance éternelle? Ne permettant des dieux le juste jugement, vos murs ensanglantés par la main fraternelle, ce pouvoir assuré d'un ferme fondement. 25. Que n'ai-je encore la harpe thracienne pour réveiller de l'enfer paresseux ces vieux Césars et les ombres de ceux qui ont bâti cette ville ancienne, ou que je n'ai celle aphionienne pour animer d'un accord plus heureux de ces vieux murs les ossements pierreux et restaurer la gloire ozonienne. Puissais-je au moins, d'un pinceau plus agile, sur le patron de quelque grand Virgile, de sépaler les portraits façonnés. J'entreprendrai, vu l'ardeur qui m'allume, de rebâtir au compas de la plume ce que les mains ne peuvent maçonner. 26. Qui voudrait figurer la romaine grandeur en ses dimensions, il ne lui faudrait qu'air, à la ligne et au plomb, au compas à l'équerre, sa longueur et largeur, hautesse et profondeur. Il lui faudrait cerner d'une égale rondeur tout ce que l'océan de ses longs bras enserre, soit où l'astre annuel échauffe plus la terre, soit où souffle Aquilon sa plus grande froideur. Rome fut tout le monde, et tout le monde est Rome, et si par même nom même chose on nomme, comme du nom de Rome on se pourrait passer, la nommant par le nom de la terre et de l'onde, ainsi le monde on peut sur Rome compasser, puisque le plan de Rome est la carte du monde. 27. Toi qui de Rome émerveillé contemples l'antique orgueil qui menaçait les cieux, ses vieux palais, ses monts audacieux, ses murs, ses arcs, ses thermes et ses temples. Juge en voyant ces ruines si amples ce qu'a rongé le temps injurieux, puisqu'aux ouvriers les plus industrieux ces vieux fragments encore servent d'exemple. Regarde après comme de jour en jour, Rome fouillant son antique séjour se rebâtit de tant d'œuvres divines. Tu jugeras que le démon romain s'efforce encore d'une fatale main, ressusciter ces poudreuses ruines. 28. Qui a vu quelquefois un grand chêne asséché qui pour son ornement quelque trophée porte, lever encore au ciel sa vieille tête morte, dont le pied fermement n'est en terre fiché, mais qui, dessus le champ plus qu'à demi penché, montre ses bras tout nus et sa racine torte, et sans feuilles ombrageux de son poids se supporte, sur un tronc nouailleux, en 100 lieues ébranché. Et bien qu'au premier vent ils doivent sa ruine, et main jeune alentour et ferme la racine, du dévot populaire être seul révéré. Qui tel chêne a pu voir qu'il imagine encore, comme entre les cités, qui plus fleurissent or, ce vieil honneur poudreux est le plus honoré. 29. Tout ce qu'Égypte en pointe façonna, tout ce que Grèce à la corinthienne, à l'ionique, attique ou dorienne, pour l'ornement des temples maçonna, tout ce que l'art de Lysippe donna, la main d'appel ou la main phidienne, saoulée ornait cette ville ancienne,
dont la grandeur le ciel même étonna. Tout ce qu'Athènes eut honte de sagesse, tout ce qu'Asie eut honte de richesse, tout ce qu'Afrique eut honte de nouveau. C'est vu ici, ô merveille profonde, Rome vivant fut l'ornement du monde, et morte, elle est du monde le tombeau. 30. Comme le champ semé en verdure foisonne, de verdure se hausse en tuyau verdissant, du tuyau se hérisse en épis florissants, d'épis jaunis en grains que le chaud assaisonne. Et comme en la saison le rustique moissonne les ondoyants cheveux du sillon blondissant, les mets d'ordre en javel et du blé jaunissant, sur le champ dépouillé mille gerbes façonnent. Ainsi de peu à peu crut l'empire romain, tant qu'il fut dépouillé par la barbare main, qui ne laissa de lui que ses marques antiques. Que chacun va pillant comme on voit le glaneur cheminant pas à pas recueillir les reliques de ce qui va tombant après le moissonneur. 31. De ceux qu'on ne voit plus qu'une vague campagne où tout l'orgueil du monde on a vu quelquefois, tu n'en es pas coupable ô quiconque tu sois, que le Tigre et le Nil, Gange et l'Euphrate baignent. Coupables n'en sont pas l'Afrique ni l'Espagne, ni ce peuple qui tient les rivages anglois, ni ce brave soldat qui boit le Rhin gaulois, ni cet autre guerrier nourrisson d'Allemagne. Tu en es seule cause, ô civile fureur, qui semant par les champs les massiennes horreurs, arma le propre gendre en contre son beau-père, afin qu'étant venue à son degré plus haut, la romaine grandeur, trop longuement prospère, se vit ruée à bas d'un plus horrible sceau. 32. Espérez-vous que la postérité doive mes vers pour tout jamais vous lire? Espérez-vous que l'œuvre d'une lyre puisse acquérir telle immortalité? Si sous le ciel fut quelque éternité, les monuments que je vous ai fait dire, non en papier mais en marbre et porphyre, eussent gardé leur vive antiquité. Ne laisse pas toutefois de sonner, lutte qu'Apollon m'a bien daigné donner, car si le temps ta gloire ne dérobe, vanter te peut quelque bas que tu sois d'avoir chanté le premier des François l'antique honneur du peuple à la longue robe.